Mũlungi nũnandĩkĩwe masista make. Kĩu ndoweta. Mũlungi ĩla wanengiwe kwaka assembly vaya, Mũlungi kĩu ndaweta. Nyie ndimwĩsĩ mũno, ĩndĩ ũkweli ũla wĩvo nĩ kana ndatwaanĩte. Lakini ngasya ũu nĩthĩa nakosa, nyie kĩu ndiũneena. Nĩ kwa kwĩsa kwĩthĩa nĩ mũtongoi na nĩmũnengete ndaĩa. W'o nĩ ũkweli, ndatwaanĩte, ĩndĩ kyu ndiũkĩneena. Mũlungi kwasya kana Malombe ethi Mwingĩ, no lasima athi ya security. Kĩu nĩtwalea vyũ. Nũndũ andũ asu ma Mwingĩ menda gavana Malombe kũkĩla Mũlungi. For the first time in history, twĩna gavana wa mbee ũtaoneka vandũ vangĩ, na gavana ũla ũthũkũmĩte Kenya mpaka kĩla mũndũ w'onthe nĩwatongoetye katika magavana me 47. Nũndũ ũsu nĩwe gavana ũla twonete region syonthe nũnengete andũ atovathũkany'a. Nũnengete amũika chance equal 30% ĩla katika constitution. Gavana witũ Malombe kana Kyũma nũmĩnenganĩte kwa mũika, na ve vandũ ũtaendete, region syonthe na ward syonthe nũlikĩte anenge andũ, anenge aka, anenge atumĩa, anenge mũika, ona andũ ma disability. Katika opportunities syonthe nũsyumĩlye nĩ kenda kĩla mũndũ w'onthe amine kũthi na mbee. Ita ipe na mũtongoi ũmwe wa Mwingĩ Central, nake nĩ Gideon Mũtemi wa Mũlungi. Na ndyĩsĩ ũthaithi nĩwekalie akwenda andũ ma Mwingĩ Central mamũthaithe, atw'ĩka ngai kanini, nyie nditonya ũmanya. Nũndũ twasya maũndũ ala ngavana wĩkĩte, mpaka vau kwake Kalisasi, ũkethĩa nĩ mũndũ wĩ mũvea, aĩle kũthi vala ve ngavana, amũtulya ndu, na amwĩa nĩ mũvea kwa syĩndũ ila ũmbĩkĩte. Masyĩtwa ti Fred. Suo twĩ vaa ta atongoi ma youth ma Kitui County, na twĩ vaa kũneena ũkweli kuhusiana na serikali yaitũ ya Kitui. Nĩtwĩtisye mũuo kũla kwĩ Mũlungi, na Mũlungi ndakwĩw'a. Mũlungi ũya wa vaya Mwingĩ nũkwenda kwaanĩa andũ ma Kitui, na kyu tũikĩtĩkĩla. Transfer ĩla ũkũlea sya matakĩtalĩ Mwingĩ Central, Mwingĩ yenda kũtw'ĩkĩthw'a nĩ Malombe Teaching and Referral, na yume kwĩthĩa yĩ level 4. Kĩu Mũlungi ndoweta. Malombe nũnatwaie oxygen plant Mwingĩ. Kĩu Mũlungi ndoweta. Mũlungi nũnandĩkĩwe masista make. Kĩu ndoweta. Mũlungi ĩla wanengiwe kwaka assembly vaya, Mũlungi kĩu ndaweta. Ĩndĩ wakwete kwasya kaũ wa Malombe nĩ kyaũ? Nĩ mũthũku. Kĩla tũkũlya nĩ kana Mũlungi anenge Malombe ndaĩa, Mũlungi anenge andũ ala angĩ atongoi ndaĩa, na Mũlungi nũkumaa aka mũno. O na andũ ala marafiki make metwĩa Mũlungi ndatwaanĩte. Nyie ndimwĩsĩ mũno, ĩndĩ ũkweli ũla wĩvo nĩ kana ndatwaanĩte. Lakini ngasya ũu nĩthĩa nakosa, nyie kĩu ndiũneena. Nĩ kwa kwĩsa kwĩthĩa nĩ mũtongoi na nĩmũnengete ndaĩa. W'o nĩ ũkweli, ndatwaanĩte, ĩndĩ kyu ndiũkĩneena. Nyie ndiũkyumya kanyw'anĩ wakwa. Kwoou anenge aka ndaĩa, na ũla ũndũ ũneewie masya aka ma Kitui, kĩu nĩkyũthi kwĩkwa, kĩtumi yake ndamba kũtw'ĩka uma kĩla mũndũ. O nake asyaĩtwe nĩ mũndũ mũka, o na ethĩwa ndatwaanĩte, ĩndĩ nyie ndyĩsĩ ũvoo wa kũtwaana kwake. Nĩ mũvea. Asante. Kwa ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa David Wambua, nĩ wa Tabitha kana Sindano. Nĩ organizing secretary wa Mũika ma Kitui County, na ĩngĩ mũkũni wa kura wa Mwingi Central. Na nonga vaa kwa maũndũ elĩ, twĩ vaa ta youth leaders ma Kitui, twĩ na woo, ũmwe wĩ na woo na wĩ na nzika mũno sana. Nũndũ kuma mwambĩlĩlyo wa Kenya, na tũkwatya ũu twĩ na nzika. For the first time in history, twĩ na ngavana wa mbee ũtaoneka vandũ vangĩ, na ngavana ũla ũthũkũmĩte Kenya mpaka kĩla mũndũ w'onthe nĩwatongoetye katika magavana me 47. Nũndũ ũsu nĩwe ngavana ũla twonete region syonthe nũnengete andũ atovathũkany'a. Nũnengete amũika chance equal 30% ĩla katika constitution. Ngavana witũ Malombe kana Kyũma nũmĩnenganĩte kwa mũika, na ve vandũ ũtaendete, region syonthe na ward syonthe nũlikĩte anenge andũ, anenge aka, anenge atumĩa, anenge mũika, ona andũ ma disability. Katika opportunities syonthe nũsyumĩlye nĩ kenda kĩla mũndũ w'onthe amine kũthi na mbee. Lakini ve kĩtu, o tondũ twĩsĩ Akamba, ve andũ matendaa andũ angĩ makwendea kana makwata opportunity, nĩ kana mendee kũmatũmĩa, mekale mengya, nĩ kana mendee kũmatũmĩa na kũmathaitha. Ita ve na mũtongoi ũmwe wa Mwingi Central, nake nĩ Gideon Mũtemi wa Mũliungi. Na ndyĩsĩ ũthaithi nĩwekalie akwenda andũ ma Mwingi Central mamũthaithe, atw'ĩka ngai kanini, nyie nditonya ũmanya. Nũndũ twasya maũndũ ala ngavana wĩkĩte mpaka vau kwake Kalisasi, ũkethĩa nĩ mũndũ wĩ mũvea, aĩle kũthi vala ve ngavana, amũtulya ndu, na amwĩa nĩ mũvea kwa syĩndũ ila ũmbĩkĩte. Na nenda nĩna mokũlyo manini kũla kwĩ Mheshimiwa Mũliungi ũla mũnengete ndaĩa. Kuma ũndũ kĩndũ kĩu kyambĩlĩĩlye, ndyaasũngĩa Mũliungi, nũndũ nĩkala nĩmũsapotete. Ĩndĩ vaa syoo no nĩmũtavye kana nũkĩlye the red line, kana nũkĩlye vala vatavika. Ithyĩ ĩla katika youth movement ya Kitui, nĩtwasye kana twĩkale tũte na ĩthe witũ, na twaisye ũla ũkaakoma na mwaitũ, ũsu nĩwe tata, na oyu twĩ na tata, nake nĩ Kyũma, ũsu nĩwe ũla twĩte, nũndũ ũsu nĩwe mũndũ ũla ũnoonie kana amũika nĩmatiwe ĩtina, na no amanenge opportunity. Na nũndũ nake mheshimiwa ũsu twĩ nake ndakwenda kĩu, na ndakwenda kwona amũika monengwe opportunity nĩ ngavana. Yu ambĩĩe ũvũa kĩndũ kĩu, nĩ kenda amũika mekatetheke, iveti ikatetheke, wĩa wake nũkwete goons. Nũndũ ena mbesa, ũkatũmĩa goons, lakini twĩ naku. Nenda kũkũlya makũlyo manini, mheshimiwa. Number one, we ũnaũtetea Mumo, ũkethĩa ataumĩte Kalisasi, energy ĩsu ũtũmĩa, no ũmĩtũmĩe. Number two, we nĩwĩsĩ kana Mwingi Central ti Kalisasi yĩ yoka. We nĩwĩsĩ kana Mwingi, nũndũ nĩtwĩwie waneena ĩyo, ũkwasya kana we present interest ya Mwingi Central. Nenda kũkũlya nĩwĩsĩ kana Mwingi Central nĩyo ĩkwatĩte Kĩvou, Waita, Nũũ, Mũi, Ngune, vamwe na Nũũ. Kũu kw'onthe we nũkĩsĩ kana kwaku Mwingi Central, wewe Mwingi Central, wonaa no Kalisasi. Na kya mwisho vyũ, mheshimiwa, nĩwĩsĩ kana ve wĩa wa national government na wĩa wa county government. Nenda kũkũlya o vaa ngũminũkĩlya, no ndikwenda ũneena mũno. Ĩyoo nĩwaisye kana nũũlika ngavana Kĩthũi, no ũmũlike ituonĩ. Tũyĩsĩ ũndũ ũtonya, tawe ndwĩ mũndũ mũka ũndũ ũtonya ũmũlika. Ĩĩ twenda kũtĩvya ata amũika ma Kitui. Ũũlika ngavana Kĩthũinĩ, tũketha tũlikile maaũ. Na kya mwisho vyũ, kwaku, umana wa ngavana, wetha nũkwenda mũuo. Nũndũ tũikweka ũneenee ngavana witũ. Na kya kelĩ, ĩla tũmbani vaa nũndũ wakyo, vena mũswada wĩ katika committee ya mbunge kwa National Parliament, ũla ambapo nĩ proposal ya mbunge ũmwe wa Embakasi Central, ũla ũkwenda retirement age ĩtũngwe myaka 55. Ithyĩ ta amũika ma Kitui, nĩtũũsapoti ũndũ ũsu, na twĩkũlya mũmbunge ũsu akalatange ũndũ ũsu, kana fast track that proposed amendment katika that act, nĩ kenda twone mũika mokwata wĩa. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana ĩno yakalatangwa, ve atumĩa maingĩ ala mekie ateno, ta manengetwe nĩ mheshimiwa, ũndũ mheshimiwa ndathũkũmanaa na mũika, nĩyo kĩtumi ũtesĩ mwana wa mũika. Ona asu metawa makoneta make, nĩnĩsĩ nesa nĩ atumĩa makũũ ala ma retire. Kwoou ve na vata, mũika ũnengwe mwanya, mũika ũnengwe ndaĩa, iveti na twakyaka manengwe ndaĩa, ona ethĩwa ndwĩ kĩveti, nenge iveti ndaĩa. Wetha ndũkyete mwĩĩtu, nenge eĩtu ene ndaĩa. Tafadhali, tweka, ekai kũneenea aka, ona ethĩwa wangama no ũneenea aka, nenge iveti syene ndaĩa, ũnenge eĩtu mene ndaĩa, na ala we ndwĩmwe, ona ala makuĩkya, ũndũ vamwe maivu, manenge ndaĩa, ona ndũnenge angĩ. Kwoou twasya, kana ona inyia aku no mũndũ mũka, aka nĩmanengwe ndaĩa tafadhali, na mũika nũnengwe ndaĩa, na ũnengwe opportunities. Andũ aa maendete maũlisa ĩkoni ũkua matonenga andũ angĩ ndaĩa, lakini ithyĩ twĩ na ũndũ, na twĩ na ũndũ na mheshimiwa. Twasya eka atongoi monthe mathũkũme me ũmwe na me na mwamba, twone Kitui kĩkĩendeea. Kwĩtw'ĩka we nũkũkita ngavana, nũkũkita women rep, nũkũkita senator, wenda kwasya we no iwe wonaa, kana no iwe wĩthĩaa mũseo, no iwe wĩthĩaa mũĩ, na nĩwonaa maũndũ mendee nesa. Ndũkũthũkũma na atongoi angĩ, twone maũndũ makĩendeea, twone Kitui kĩkwendeea. So, ithyĩ twĩ na ũndũ twasya ngwatanĩo ya atongoi, na andũ monthe mausĩshwe. Ĩndĩ, walika wĩa ũte waku, nĩtũkwony'a. Thank you very much. May God bless you. Jeff, kĩla ngwenda ũkũlya Mũliungi Mwingi, MP wa Mwingi Central, anenge gavana witũ heshima. Gavana witũ asakũe na andũ ma Kitui monthe. Kuma kũũya kũndũ kwĩtawa Athi, kũthi mpaka Tharaka, Mwingi yonthe yĩ vau. Mwingi ti county, Mwingi yĩ within Kitui County. Na gavana witũ etembea vonthe vala ũtonya, palo andũ make mamũkũnĩe kula. Mũliungi kwasya kana Malombe ethi Mwingi, no lazima athi ya security. Kĩu nĩtwalea vyũ. Nũndũ andũ asu ma Mwingi menda gavana Malombe kũkĩla Mũliungi. Thank you. Ona ndũmũkũlye, mbona atha ndaavata na Kazuri kana Rhoda kuinvest Mwingi? We oonengwa wĩa Mwingi ve na thĩna mwaũ?